los ojos. Marcelo, vos sabés que hay artistas que se enamoran de sus animales, como el caso de Pavarotti con su gallo o Rafael con su tararira. E inclusive la persona, el ilustre visitante que tenemos hoy, también le pasa lo mismo, ¿no es cierto? Seguro, Mario, porque hoy nos visita Demis Rousseau, que recogió un perro de la calle para hacerse un risotto. Finalmente se encariñó con él y están juntos de gira por el mundo y nos visitan aquí en Todo por 2 pesos. Demis Rousseau y su perro Almodóvar. Bailaré, bailarás, cantaré, cantarás, cuando vuelvas para no decir adiós. Bailaré, bailarás, cantaré, cantarás, al volvernos a encontrar tú y yo. Cantaré al pisar el andén donde tanto se perdió, porque partir siempre es morir un poco.